Yes babe. Awunoyikholele le ndizayithetha. Ntoni? Ndiphumile namhlanje ngelunch emsebenzini. Ndiyabe ndiyothenga ilunch phaa phezulu, uyabona phaa ngasestopeni. Kunalaa mfana ohlala ngapha kweli cala ngasileft phaa. Nakulo uqhuba itrakhi. Khona umfana omnyama manje ohlala phaa kweza flat. Andiqapheli. Yake ayaphuma ndiyamqaphela ke mna because ndithanda uthenga ilunch ngaphaya. Aphume ke sana andibulise emazi uba undinika i-500 uyandifuna uthi inanasi 500 uzithele idrink. Hayiwo. Hey amajita. Okay, cela 250 yami ke babe. 250 yakho. Awuthi ukunika 500 kanti uthe uthenga idrink? Unika 500 ndizithele idrink kanti ndifuna imali yakhe. Imali yakhe mayingamsindeli kuma, ndifuna imali yakhe. Awuyithathanga? Imali yakhe yakhe. Awuyithathanga? Andiyithathanga. Oh, awudom. Yerulele busi. I-500 yonke? Koku. Umuntu okufunayo akunika i-500. Inoba baby ngawucinge nje, just imagine xa somvumile inoba uza kunika malini. Uthi uhlala kweza flat sipha ngasestopini? Hey baby masambe ndikukhaphe. Ukhapha ba? Kaloku uzazidlulisa phaa. Akho nto ndiyifunayo ngaphayana mna. Andifuni imali yakhe. Hayi busi ndiyayifuna mna laa mali.